House of Dungeon Lane. Jedynki, zapraszam, Monika Gniewaszewska. Prokuratura bada sprawę tragicznej śmierci dwuletniego chłopczyka w podwarszawskich Ząbkach. W tym żłobku doszło niestety do skanowania niespełna dwuletniego. W Lublinie i w Warszawie w najbliższy wtorek pacjenci i lekarze przedstawią swoje raporty na temat centrów. Będą domagać się tworzenia kolejnych placówek i powołania nowej instytucji. Sprawdzałaby... Ujrzeć dziewczynę, którą kocham w moim śnie. Jakże chciałbym mieć ją przy sobie i czule szeptać. Analityków. Tak, bo spodziewali się wyniku wyższego na poziomie 6% i to jest najsłabszy odczyt od ponad 5 lat. Mimo wszystko płace wciąż...